Γεια σας, καλημέρα. Με λένε Στάλο. And today we are going to visit my favorite shopping center in Cyprus, Nicosia Mall. Το εμπορικό κέντρο. It opened in 2018, so it's relatively new, and it's the biggest mall in Cyprus. It has gorgeous water displays, many popular stores, a multi-screen movie theater, and a huge food court with lots of restaurants and cafes. I'm sure you will recognize many of the names. This time of year, it looks even more beautiful and festive because of the Christmas decorations and activities. Το κατάστημα παπουτσιών. Το κατάστημα ρούχων. Το κατάστημα καλτσών. Ο χιονάνθρωπος. Η κυλιόμενη σκάλα. Ο κυλιόμενος διάδρομος. Το ασανσέρ or ο ανελκυστήρας. Ο Άγιος Βασίλης. Ο Τάρανδος. Το Έλκυθρο. Το χριστουγεννιάτικο δέντρο. Το ταβερνάκι. That's all for today. I wish you all the best for the holidays and the new year. Ευχαριστώ. Γεια σας.